Guneti, un doro baka na wi lespeki nyunsu ini Sranantongo. Tide na fodewroko 10 fu a mun, 10 nanga 6 fu a mun september 2021. Mi wani kari wan switi odi kon baka na ini wi lespeki nyunsu. Tide dan a de so taki a nyun MI Glisgebouw den man opo en gi a libimakandra fu den kan go fu seti den grontori. Tide a ben de owktu prenspari taki a direktoro misi Glenda Heijkerk tyari kon na fesi taki a heri systeem na tapu san MI Glis e wroko, den o automatiseer a systeem disi, ma so owktu den o digitaliseer a systeem. Disi wani taki taki a wroko di MI Glis e seti te nanga so fara, yu sabi taki ini Sranan den meeste sani e go nanga papira, ma na fu now den sa wroko fu digitaliseer ala den processen di yu sa musu volg fu kon kisi yu grontori te yu aksi wan pisi gron, ma so owktu fu luku efu ala sani fu yu grontori seti na tapu wan leti fasi. Disi na san owktu a hypotheekbewaarder fu MI Glis e tyari kon na fesi, dati na masra Ganesh Kumar Gandhai. En e aksi owktu of en sa taki owktu taki a de prenspari fu a pisi tori fu a digitalisering sa feni presi. Disi sa sorgu owktu taki sma no e wakti omeni dei, omeni dei of omeni mun tapu wan pikin pisi papira di den mu kisi. Ma now ala sani sa bigin e waka fanafu a computer di yu kan luku fa a proces e waka te nanga so fara. Te yu aksi wan pisi gron of te yu grontori yu mus kisi wan vergunning of yu grontori mus seti tapu wan leti fasi. Disi na san owktu presidenti fu kondre e tyari kon na fesi, taki a de prenspari taki a pisi dienstverlening e kon moro bun gi a libimakandra. Sma no kan wakti so langa moro fu wan pisi papira di den mu kisi of wan stempel di den mu kisi tapu wan pisi papira fu granlanti. Presidenti e tyari kon na fesi owktu taki a de prisiri fasi nanga den ontwikkelingen san wantu parastatale bedrijven e meki dya na ini Sranan. Dati wani taki den semi-overheid kantoro den e meki muiti fu kon na fesi èn sorgu taki a moni sa tan lolo gi granlanti fu den kan investeer ini tra proyekti. Direktoro fu NV Luchthavenbeheer masra Vijay Chotkan tyari kon na fesi taki a yari di psa, dan a de so taki NV Luchthavenbeheer lasi 10 miljoen US dollar fu di sma no ben kan go kon na ini Sranan of gwe kmopo uit Sranan. Bika un sabi taki COVID-19 ben de hipi hipi na ini grontapu ini a yari 2020. Te nanga so fara, dan direktoro e tyari kon na fesi taki den man de bezig e seti den plannen uit fa den kan meki moni baka fu sorgu taki a bedrijf NV Luchthavenbeheer sa tan drai èn sma no sa lasi den wroko. Ini a ten owktu fu COVID-19, a pandemie, dan wi e si owktu taki now Sranan de ini wan vierde golf èn dati kan sorgu baka taki son sani no sa go na tapu a fasi di a mu go. Èn a de prenspari taki a Luchthavenbeheer tan de in dienst of tan drai go doro fu kan sorgu taki sma no sa lasi den wroko, ma owktu Sranan kan tan hori a luchtvaartmaatschappij, a luchtvaartbedrijf disi. A vicepresidenti fu Guyana, masra Bharrat Jagdeo, ben de ini Sranan fu tu dei. Èn en ben kon kruderi of taki nanga wantu fu den bigi memre fu den bigi krowtuoso fu kondre, ma so owktu den presidenti nanga vicepresidenti, ma owktu den difrenti minister. A ben kon kenki prakseri abra a pisi tori fu a milieu, san un mus kon hori bun dya na Sranan, fu Sranan kan meki nofo moni fu a behoud fu un busi. A de so taki Sranan na wan kondre di abi 93 prosenti busi. Sranan na wan gudu kondre fu taki en so. Èn daarom a de prenspari taki Sranan sa luku wan fasi fa fu meki moni nanga a busi di wi abi. Un mu luku a pisi tori owktu fu a klimaatsverandering, ma owktu fu behoud un busi tapu wan lespeki, ma owktu tapu wan bun fasi. Guyana na wan kondre di e meki now 200 miljoen US dollar efu a e go abra pisi behoud fu den busi. Èn fu a yari disi of a yari di e kon, dan Guyana kan meki 500 miljoen US dollar voor het feit taki den man e hori den busi tapu wan bun fasi of den man e ontwikkel den busi tapu wan bun fasi. Èn a de prenspari taki Sranan teki wan voorbeeld fu Guyana, fa Sranan kan meki moni nanga a behoud fu un eigi busi. Un sabi taki granlanti e feti, e meki muiti fu seti den leti fu den buskondre brada nanga sisa fu wi. So owktu den ingi brada sisa fu wi, te wi e taki abra pisi gronleti. seti fu den. Èn daarom a de prenspari taki efu ala den tori di seti, den kan span anu wroko makandra fu sorgu taki Sranan owktu kan meki moni fu a pisitori fu a busi. Nanga den ontwikkelingen di e volg na grontapu, dan de prenspari taki Sranan meki esi nanga go fu meki wetgeving fu luku fa un kan seti a pisitori fu a busi, ma so owktu den meti di e libi ini a busi, a pisitori dati mus seti owktu fu Sranan kan profiteri, ma owktu verdien moro furu moni te wi e taki abra a proyekti disi san a vicepresidenti fu Guyana tyari kon na fesi na komiti den bigiman fu kondre, den bigiman nanga uma fu kondre, fu voorkom taki Sranan sa lasi inkomsten, ma so owktu Sranan sa lasi den busi nanga den meti di e libi dya. Esde dan a ben de so taki a verkeersveiligheidsmaand ben kon na en kaba. Tide un ben taki nanga minister fu Skowtu Afersi, masra Kenneth Amoksi. A tyari kon na fesi taki a verkeersveiligheidsmaand kon na en kaba, ma de prenspari taki den sa tan tyari a verkeersveiligheidsmaand lolo go moro ini a yari. A de prenspari taki a libi makandra tan de bewust abra a pisitori fa yu e gedraag yu na tapu a lanti dan. Nanga den ontwikkelingen di e volg, dan un kon si taki a yari di psa fo sma ben kon lasi den libi ini a verkeersveiligheidsmaand, èn a yari disi na siksi sma kon lasi den libi ini a verkeer. A de prenspari taki te un e denki abra a pisitori taki yu mus go na strati of noso yu mus go na wroko, taki yu tan hori yu na den difrenti verkeersregels. A de prenspari taki den mankeri di e psa, taki den mankeri no e psa kande te dei, te sonde, ma e psa te neti pe sma mus de na den oso bika lockdown e bigin fanafu 9 yuru na neti. Èn drape den mankeri e psa pe sma e kon lasi den libi. A de prenspari taki a libi makandra tan hori na ede, a no zomaar granlanti poti den maatregel na fu bescherm a libi makandra fu den no sa panya a siki di den kari COVID-19, ma so owktu fu a bigi deel fu a libi makandra kan de veilig na oso, bika den no abi noti e du na strati baka 9 yuru na neti. Daarom masra Amoksi e tyari kon na fesi owktu taki fanafu now den sa wroko poti sorgu taki nofo informatie sa de fa a libi makandra e gedraag den tapu lanti dan. Ma so owktu fa efu den sma abi nofo informatie te un e taki abra pisi veilig verkeer, sma sabi fa den mus go om nanga den verkeersborden, a verkeersmeubilair san de na tapu na pasi. Of sma sabi fa fu handel te yu wani abra wan pasi, te yu wani go na wan presi, ma yu mus luku bun fosi yu abra. Èn dati na son sani san a ministerie sa sorgu fu den komende mun, den komende ten, fu a libi makandra kan de wan pikinso moro bewust te un e taki abra a verkeer tapu lanti dan. A districtscommissaris fu a distrikti Brokopondo, masra Ludwig Mendelssohn, tyari kon na fesi taki a no e go so bun na ini en distrikti. Un sabi taki ini heri Sranan now un e si taki wan lo sma den man e test positief tapu a siki COVID-19, ma so owktu ini a distrikti Brokopondo na a sem fasi a de. Wan lo sma drape kon test positief tapu a siki COVID-19, èn dati a no wan bun sani bika disi no e sorgu taki ontwikkeling sa kon ini a distrikti Brokopondo. A de prenspari taki owktu a libi makandra drape sa hori densrefi na den difrenti COVID-19 maatregel di granlanti poti fu bescherm a libi makandra. Volgens ede kapten fu Klaaskreek, dan a de so taki masra Michel Walden e tyari kon na fesi taki fu di sma no e hori densrefi na den difrenti COVID-19 maatregel, dan a de so taki den sma e raak besmet nanga a siki. Èn fu di sma e tan orga den bigi fesa of tan du mee nanga wan lo activiteiten, dan a de so taki a siki kan panya ensrefi esi-esi mindri a libi makandra, èn dati a no wan bun tori. Èn owktu a de so taki den sma na tapusei fu wi te nanga so fara den no wani go vaccineer ete, bika den no e fertrow a vaccin of den no abi nofo informatie fa fu go om nanga a pisi tori disi. Daarom masra Ludwig Mendelssohn ini a districtscommissaris fu Brokopondo, ma so owktu masra ede kapten masra Walden e tan tyari kon na fesi fu a libi makandra sa go vaccineer densrefi fu bescherm densrefi tegen a COVID-19 siki. Di neti dan de so taki granlanti sa hori wan persconferentie abra a COVID-19 situatie ini a libi makandra, pe kande nyun maatregel sa kon na fesi. Dati un tamara neti un sa yere fa a sidon nanga a pisi tori disi. Mi wani tan aksi fu wi fu hori unsrefi na den difrenti COVID-19 maatregel di granlanti poti, ma so owktu un tan weri yu mofo nanga yu noso tapu te yu go na tapu lanti, dan te yu mu go na wan presi. A de prenspari owktu fu yu sa luku owktu bun ini na verkeer fa yu e waka, fa yu mu de, fa yu mu tan, ma owktu un rij voorzichtig èn un tan luku bun. Mi wani winsi un wan switi neti go moro fara, un tan bun, te kon miti tamara neti baka.